Mo masa spaghetti bolognese. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Sebelum kita mo masa, sama deng kita da bilang tadi, kita buka dulu ini pintu dapur supaya ada angin segar maso di dapur, iyo to. Kong napa kita ada mo ambe panci, kita ada mo taru akang pasta karena kita mo beking spaghetti. Kita taru jo dulu di sini ini, apa depe nama tadi ta da bilang, pasta kang. Kong kita mo taru tu panci di atas kompor, biarpun kita blum mo teru alias blum mo se manyala api. Karena ini kita mo olah dulu depe daging, kita mo potong-potong. Ini daging opsional ne, boleh ngoni pake daging B2, boleh pake daging sapi, daging ayam juga boleh, suka-suka pa ngoni. Ini kita potong kecil-kecil karena nanti kita mo blender. Ini daging kurang lebih 150 gram. Lebe kecil depe potongan lebe bagus supaya katu ni blender nyanda kerja berat, iyo to. Kita tutu dulu ka sana ni blender, kong kita so mo pi ba blender. Mar jangan lupa kita mo tutu ini tutu rapat-rapat dang. Kong napa dia kita so di tampa blender, so sementara ja ba blender. Karena ba blender daging bagini lumayan keras, jadi tu blender sadiki ja balumpa-balumpa dang. Mar nyanda masalah, akhirnya ini so ta blender tu daging, ngoni lia so jadi alus skali to. So siap skali kita mo mamasa dorang kini. Kita se kaluar dulu ni daging dari dalam blender, taru di tampa apa ini kwa depe nama, baskom lah, warna putih. Selanjutnya kita so mulai ja iris-iris ini bawang bombay, jadi kita pake bawang bombay ni. Iris sesuai selera, mar kita ini da iris sadiki bapanjang-panjang, sebenarnya katu iris dadu-dadu jo, se lebe kecil-kecil lebe bagus. Abis potong-potong ini bawang bombay, berikutnya kita pake bawang putih dua biji bagini, kong kita iris-iris kase cincang-cincang. Nanti kita mo pake, apa depe nama, saus yang instan sebenarnya. Mar tetap kita ada mo tamba depe bumbu, tadi kita so cincang-cincang itu. Kong ini kita so mo mulai mo masa depe pasta, kita so se manyala depe api. Kong napa dia so mandidi-mandidi? Eh, belum betul-betul mandidi sih. Kita ada se baku ganti depe kompor di sebelah karena kita so mo mulai racik depe saus bolognese di sebelah sini. Napa kita so se maso depe bawang, bawang bombay deng bawang putih, kong kita goyang-goyang sadiki se depe bobo wangi to. Abis itu langsung kita se maso depe daging ini. Kita se campur-campur sekaligus kita se ancor-ancor dang supaya depe daging nda bagumpal-gumpal, iyo to. Kong di tungku kompor yang satu, napa ni spaghetti so madidi-madidi, kurang mo tunggu masa. Kita so mo taru jo ini depe saus bolognese instan karena depe bawang bombay deng daging so wangi deng so boleh jo. So depe waktu mo taru katu no, kong ini kita se campur-campur, kita goyang-goyang ka sana pa dorang supaya tacampur bae-bae. Ini saus bolognese kita ada tamba akang dua leper saus tomat dengan gula stenga leper. Kita ada koreksi katu no depe rasa se sesuai selera, iyo to. Se campur sampe mandidi kong sudah deh, so klar. Napa dia kita so mo se tatak di piring, kita taru depe pasta dulu kong huhui. Se siram ka sana depe saus bagini pa depe atas, memang mantap kwa, iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!